Alpha und Omega. Du bist der Anfang und das Ende. Und wir proklamieren, Herr, es gibt keinen Gott wie du. Der war, der ist und der kommt. Sei gepriesen in Jesus' Namen. Er kann nicht wie ein Tier erschaffen, aber du bist eine Herrlichkeit. Alléluia. Lass uns beten. Seigneur, nous t'adorons puisque toi tu es Alpha et Oméga. Seigneur, toi tu es Dieu qui est le commencement et la fin, Seigneur. Tu pouvais, Seigneur, me créer comme peut-être, mon Dieu, mon roi, en serpent. Seigneur, mon Dieu, mais tu as voulu que je sois, Seigneur Jésus, à ta ressemblance, Seigneur. Merci, Seigneur, mon Dieu. Tu m'as donné la connaissance et la sagesse, l'intelligence, Seigneur. Nous t'élèvons puisque toi tu es Dieu. Papa, toi qui as créé tout, Seigneur. Personne ne peut le faire sur cette terre. Il n'y a que toi qui peux le faire, Seigneur. C'est pour ça que nous t'élèvons, toi qui es le Dieu Tout-Puissant. Et toi qui es au-dessus de toutes choses. Toi qui as un mot et la chose arrive. Toi qui dis, Seigneur Jésus, les choses, Seigneur mon Dieu, mon roi, impossible, Seigneur, là où les choses étaient impossibles, Seigneur Jésus, et les gens, Seigneur Jésus, s'étonnent pour tous. C'est pour cela, mon Dieu, mon roi, you are here. Alléluia. Gloire à toi, Seigneur, mon Dieu. Gloire à toi, Seigneur. Moving on in me,
in this place. I worship you. I worship you. You are here. Walking in this place. Oh, I worship you. I worship you. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, that is who you are. You are here, moving in our midst. I worship you. I worship you. You are here, walking in this place. I worship you. I worship you. You are here. You are here. Oh, moving in on me. I worship you. I worship you. I worship you. I worship you. You are here. You are here. Walking in this place. Oh, I worship you. I worship you. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, is who you are. Miracle worker, promise keeper, light in the darkness, my God, That is who you are. Merci Seigneur pour ce qu'il y a que toi qui peux faire tout, Seigneur Jésus. Gloire à toi, Seigneur. Wir preisen deinen heiligen Geist. Nur du ist unser Gott. Wer ist wie du, Vater? Lass uns dich anbeten. Hilf unser Herzen, dich zu preisen. Hilf uns, dich zu preisen. Du hast in dein Wort geschrieben, dass du so viele Leute dich im Geist Wahrheit dich anbeten können. Schenk uns Gnade, dich zu preisen, Vater. O Herr, von der Herrlichkeit des Herrn, wer ist ihm gleich? Oh, der einzig Auferstandene, der Himmel zeugt, der Himmel zeugt von der Herrlichkeit des Herrn. Wer ist ihm gleich? Der einzig Auferstandene, Einzig auferstanden. in Ewigkeit bist du, In Ewigkeit bist du. In Ewigkeit bist du. Das Lamm auf dem Thron. das Lamm auf dem Thron. Ich beuge meine Knie. Oh, ich beuge meine Knie. Und bete an den Sohn. In Ewigkeit
erlösen. In Ewigkeit bist du. In Ewigkeit bist du. In Ewigkeit bist du. Das Lamm auf dem Thron. Das Lamm auf dem Thron. Ich beuge mein Knie. Ich beuge meine Knie Und bete an den Sohn. In Ewigkeit. In Ewigkeit bist du. In Ewigkeit bist du. Das Lamm auf dem Thron. Ich beuge meine Knie. Ich beuge meine Knie Und bete an den Sohn. In Ewigkeit bist du. In Ewigkeit bist du. Das Lamm auf dem Thron. Das Lamm auf dem Thron. Ich beuge meine Knie Ich beuge meine Knie. und bete an den Sohn. Alléluia à toi, Seigneur. Halleluja. Tu es le vrai Dieu. Du bist der wahre Gott. Nous te rendons gloire. Wir wollen dich ehren. Nous te bénissons, Wir segnen dich. car éternellement tu es Dieu. Denn ewiglich bist du Gott. Nul n'est semblable à toi. Keiner ist dir vergleichbar. Nul ne peut te remplacer. Du bist unersetzbar. Tu n'as jamais été choisi par un homme. Du wurdest nicht von einem Mensch ausgewählt. Tu es le maître des temps ainsi que des circonstances. Aber du bist der Meister der Zeit und unserer Zirkunstanz. Le créateur de l'univers. Der Schöpfer des Universums. Si nous sommes vivants, c'est par ta grâce. Wenn wir leben, ist es alles nur deine Gnade. Tu mérites nos adorations. Du bist es würdig, dass wir dir Tu anbeten. mérites que nous te louons. Du bist es würdig, dass wir dich preisen. Parce que tu es notre créateur. Denn du bist unser Schöpfer. Tu es notre Père. Du bist unser Vater. Merci pour ce que tu es pour nous. Danke für all dem, was du für uns bist. Seigneur, je te laisse encore ce moment. Herr, diese Zeit lasse ich in deine Hände. Toi qui peux parler, Du derjenige, der sprechen tu kannst. connais les désirs de tout et chacun. Du kennst, oh Herr, die Wünsche von jeder von uns. Parle-nous ce qui vient de toi. Sag uns das, was von dir kommt. Je ne connais pas parler. Ich kann nicht reden, oh Herr. Communique-moi quelque chose qui vient de toi. Kommunizierst du mich etwas, was von dir kommt. Saint-Esprit de Dieu, Heiligen Geist Gottes, dispose le cœur de chacun. lass jeden Herr dir zur Verfügung Sois stehen. la réponse à travers ce message de la vie de quelqu'un. Sei du die Antwort durch diese Botschaft im Leben von jemandem. Nous te glorifions. Wir ehren dich. Merci pour ta présence. Danke für deine Gegenwart. Merci pour le message. Danke für deine Botschaft. Au nom de Jésus. In Jesus Namen. Amen. Amen. On peut s'asseoir, on acclame pour le Seigneur. Ich bete euch hinzusetzen. Alléluia. Halleluja. Je bénis le Seigneur ce soir de m'avoir accordé le souffle de vie. Ich segne den Herr für den Odem, was er mir heute geschenkt hat. C'est une grâce qu'il m'a faite. Das ist eine Gnade Ce n'est pas que je méritais. und ich habe es nicht verdient. Voilà pourquoi je lui dis merci. Deswegen sage ich ihm Danke. Je bénis le Seigneur pour tout et chacun de nous Ich segne den Herr für die Gegenwart, jede einzelne von uns qui hier. s'est disposé pour être là ce soir. Jeder, der sich Zeit genommen hat, um hier zu Ce n'est sein. pas parce que tu n'as rien à faire, Du bist nicht hier, weil du nichts zu tun hast, mais juste tu as compris la place de Dieu. sondern du hast es verstehen, was für Stelle Gott in deinem Leben haben Que solltest. le Seigneur te bénisse. Der Herr segnet dich deswegen. Nous allons passer, notre thème de ce soir s'intitule Unser Thema heute Abend lautet Le résultat de la persévérance. die Früchte der Ausdauer. Le résultat de la Die persévérance. Früchte der Ausdauer. Nous allons lire dans Daniel le chapitre 6. Wir lesen im Buch von Daniel Kapitel 6. Le texte est un peu long. Der Text ist etwa lang.
Le verset 17 à 27. Vers 17 bis 27. Daniel chapitre 6, Daniel Kapitel 6, le verset 17 à 27. Vers 17 bis 27. Je vais lire. Ich lese. La Bible dit ceci, Es steht in der Bibel geschrieben, à partir de verset 17. ab dem Vers 17, On apporta une pierre et on l'a mis sur l'ouverture de la fosse. Le roi scella afin que rien ne soit changé à l'égard de Daniel. Le roi se rendit ensuite dans son palais. Il passa la nuit en jeûne et il ne fit point venir ses concubines auprès de lui et il ne put se livrer au sommeil. Le roi se leva au point du jour avec l'horreur et il alla précipitamment à la fosse aux lions. En s'approchant de la fosse, il appela Daniel d'une voix triste. Le roi prit la parole et dit à Daniel, « Daniel, serviteur de Dieu vivant, ton Dieu que tu sers avec persévérance, a-t-il pu te délivrer des lions ?» Et Daniel dit au roi, « Vis éternellement, mon Dieu a envoyé son ange et fermé la gueule de lion, qui ne m'ont fait aucun mal parce que j'ai été trouvé innocent devant lui et devant toi non plus. Ô roi, je n'ai rien fait de mauvais. » Alors le roi fit très joyeux et il ordonna qu'on fasse sortir Daniel de la fosse. Daniel fut retiré de la fosse et on ne trouva sur lui aucune blessure parce qu'il avait eu confiance à son Dieu. Le roi ordonna que ces hommes qui avaient accusé Daniel soient amenés et jetés dans la fosse aux lions. Et leurs enfants et leurs femmes, et avant qu'ils soient parvenus au fond de la fosse, les lions les saisirent et brisèrent tous leurs os. Après cela, le roi Darius écriva à tout le peuple, à toutes les nations, aux hommes et toutes les langues qui habitaient sur toute la terre, que la paix vous soit donnée avec abondance. J'ordonne que dans toute l'étendue de mon royaume, on ait de la crainte et de la frayeur pour le Dieu de Daniel, car il est le Dieu vivant et il subsiste éternellement. Son royaume ne serait jamais détruit et sa domination durera jusqu'à la fin. Ich lese also das Buch von Daniel, Kapitel 6, Vers 18 bei mir bis 27. Und sie brachten einen Stein, den legten sie vor die Öffnung der Grube. Den versiegte der König mit seinem eigenen Ring und mit dem Ring seiner Mächtigen, damit nichts anderes mit Daniel geschehe. Und der König ging weg in seinen Palast und fastete die Nacht über und ließ kein Essen vor sich bringen und konnte auch nicht schlafen. Früh am Morgen, als der Tag anbrach, stand der König auf und ging eilends zur Grube, wo die Löwen waren. Und als er zur Grube kam, rief er Daniel mit angstvoller Stimme. Und der König sprach zu Daniel, Daniel, du Knecht des lebendigen Gottes, hat dich dein Gott, dem du ohne Unterlass dienst, auch erretten können von den Löwen? Daniel aber redete mit dem König, der König lebe ewig. Mein Gott
hat seinen Engel gesandt, den der Löwe den Rachen zugehalten hat, so dass sie mir kein Leid antun könnten. Denn vor ihm bin ich unschuldig und auch gegen dich, mein König, habe ich nichts Böses getan. Da wurde der König sehr froh und ließ Daniel aus der Grube herausziehen. Und sie zogen Daniel aus der Grube heraus und man fand keine Verletzung an ihm, denn er hatte seinem Gott vertraut. Da ließ der König die Männer, die Daniel verklagt hatten, holen und zu den Löwen in die Grube werfen, samt ihren Kindern und Frauen. Und ehe sie den Boden erreichten, ergriffen die Löwen sie und zermalmten alle ihre Knochen. Da ließ der König Darius alle Völker und Leute aus so vielen verschiedenen Sprachen auf der ganzen Erde schreiben: Viel Friede zuvor. Das ist mein Befehl, dass man in meinem ganzen Königreich den Gott Daniels fürchten und sich vor ihm scheuen soll. Denn er ist der lebendige Gott, der ewig bleibt. Und sein Reich ist unvergänglich und seine Herrschaft hat kein Ende. Amen. Amen. Acclame pour la parole de Dieu. Applaus für sein Wort. Le résultat de la persévérance. Die Früchte der Ausdauer. Ici, dans ce texte, nous parlons de Daniel ainsi que ses collègues et l'empereur Darius. In dem Text geht es Daniel sowie seine Kollegen und auch der König Darius. Daniel était le déporté d'Israël. À un moment, la Babylone avait fait l'incursion en Israël et ils ont déporté Daniel ainsi que ses 3 compagnons. Zu einem Zeitpunkt ging Babylon nach Israel und da wurde Daniel sowie seine Freunde genommen und nach Babylon geführt. Et dans ce texte, la Bible est en train de parler que l'empereur avait formé son gouvernement à cette période. Und in dem Text lasst uns die Bibel wissen, dass der König seine Regierung schon gestaltet hatte. La Bible parle de 120 satrapes. Die Bibel spricht über 120 Diener ainsi que 3 ministres. und sowie 3 Minister. Donc si nous voulons parler de 120 satrapes, nous voyons seulement les membres de son gouvernement. Also die 120 Leute waren Menschen, die in seiner Regierung bedient haben. Et il y avait 3 ministres. Aber es gab darunter 3 Minister. Et parmi ces ministres, nous voyons l'esclave Daniel. Und unter diesen Minister gibt es den Sklaven Daniel. Alors la Bible dit, Und die Bibel sagt, il voulait élever parmi ces 3 ministres un ministre qui devait chapeauter tous les 120 ainsi que les 2 ministres qui étaient là. der König wollte einen Minister auswählen unter alle 3, die da waren, damit er über alle anderen Minister regiert, sowie auch über die 120 Menschen. Donc aujourd'hui, nous pouvons parler de ces ministres-là, ils devaient être le premier ministre, donc après les présidents. Also heutzutage können wir sagen, dass der Mann, der ausgewählt sein sollte, er hätte gewesen sein wie der erste Minister, so wie bei uns in Mais la Afrika. Bible dit que l'empereur a porté son regard à Daniel parce qu'il était avisé ainsi que l'Esprit de Dieu était sur lui. Aber die Bibel lässt uns wissen, dass der König sich für Daniel entscheiden wollte, denn der Geist Gottes war auf ihm und er war sehr weise. Mais lorsque je vois le cœur de cet empereur, je suis vraiment très content. Und wenn ich betrachte den Herz von diesem König, dann bin ich sehr froh. Parce que pour lui, il ne voyait pas d'abord Daniel étant un homme étranger, mais il voulait la stabilité de son pays. Denn er betrachtete Daniel nicht wie einen fremd, aber er wollte nur, dass sein Land gut regiert sein wird. Alors il porta le regard sur Daniel. Aus daher wollte er Daniel auswählen. Alors la Bible dit, les 2 autres ministres n'étaient pas contents. Und die Bibel lässt uns wissen, dass die 2 anderen Minister unzufrieden waren. Parce que Daniel était un étranger, un expatrié, Denn Daniel war fremd in diesem Land. qui devait maintenant commencer à leur gouverner. Das heißt, ein Ausländer, er hätte über sie regieren können. Alors il voulait maintenant essayer d'empêcher les plans de l'empereur. Aus daher wollten sie es verhindern, dass der König Daniel auswähle. Et la Bible dit, ils ont commencé à chercher, vous pouvez regarder ici, la Bible dit qu'ils ont commencé à chercher là où ils pouvaient trouver une faute à Daniel pour l'exclure
de ce que le roi demandait. Und die Bibel lässt uns wissen, dass diese zwei anderen Minister angefangen haben zu suchen, einen Fehler bei Daniel, so dass der König sich nicht mehr für ihn entscheiden könnte. Mais la Bible dit quand ils ont regardé du côté professionnel comment est-ce que Daniel travaillait, il n'avait aucune faute. Aber als sie betrachtete das professionelle Leben von Daniel, da könnten sie keinen Fehler finden. Ils n'ont pas trouvé l'erreur. Sie fanden also keinen Fehler. Je dis à quelqu'un, lorsque tu es un enfant de Dieu, tu es quelque part. Ich möchte euch sagen, wenn wir als Kinder Gottes irgendwo sind, Il faut travailler avec tout ton cœur et avec discipline comme étant un enfant de Dieu. dann sollten wir mit all unseren Herzen arbeiten, so wie mit Disziplin. Et c'est comme ça que Daniel, on n'a trouvé aucune faute en ce qui concerne son travail. So ließ sich kein Fehler finden, was die Arbeit von Daniel anging. Alors, ils ont continué toujours là où ils pouvaient trouver la faute. Also sie haben also weiter gesucht, wo sie einen Fehler finden könnten. Mais la faute qu'ils ont trouvée en Daniel en soi, ce n'était pas la faute, mais je pouvais appeler ça, ils ont monté une faute. Aber den Fehler, was sie bei Daniel gefunden hatten, war in sich keinen Fehler. Aus daher kann ich sagen, dass sie einen Fehler erfunden haben. C'est bien que les gens montent les fautes sur toi, mais tu n'es pas coupable et Dieu te défendra. Das ist okay, dass Menschen Fehler über dich finden, wenn du keinen eigenen Fehler hast. Aber wenn du unschuldig bist, dann wird der Herr für dich kämpfen. Alléluia. Halleluja. Ils ont dit que si nous pouvons trouver une faute, c'est par rapport à son Dieu. Sie sagten, wenn wir einen Fehler bei ihm finden können, dann geht es um sein Gott. Est-ce que c'était une faute? War das denn ein Parce qu'il Fehler? priait tout le jour. Denn er betete jeden Tag. Alléluia. Halleluja. Ta prière dérange beaucoup de gens. Dein Gebet stört viele Menschen. Je dis souvent aux gens, lorsque tu pries, ne vois pas que ta prière passe inaperçue. Ich sage es manchmal zu Leuten, wenn du betest, dann denkst nicht, dass dein Gebet umsonst ist. Mais il y a les gens qui subissent les conséquences de tes prières. Aber dein Gebet hat echt Auswirkungen. Alléluia. Alléluia. Même si tu ne le vois pas. Auch wenn du es nicht merken kannst. Mais un jour tu le sauras. Aber an einem Tag wirst du es herausfinden. Ils ont dit, Sie sagten, nous allons écrire une lettre wir werden einen Brief où schreiben. nous allons rédiger Wir werden etwas sagen. pour honorer l'empereur, Wir werden sagen, wir wollen den König ehren. pour honorer le roi. Wir wollen den König ehren. Dans cette lettre, In diesem Brief nous allons écrire 30 jours à venir. Dans les 30 jours à venir, personne n'adorera un autre Dieu, sauf ce n'est que le roi. In diesem Brief werden wir sagen, dass für die folgenden 30 Tage keiner Mensch einen anderen Mann als der König anbeten sollte und noch keinen Gott anbeten sollte. Ils n'ont pas dit dans 3 mois ou 6 mois, ils ont dit 30 jours à venir seulement. Dans les mois prochains, personne n'adorera un autre Dieu, si ce n'est que le roi. Sie sagten nicht für die folgenden 3 Monate, nein, sie sagten nur für die folgenden 30 Tage sollte kein Mensch jemand anders anbeten als der König selbst. Celui qui a la persévérance, celui qui a une vie de prière intense, même les démons le savent, même le monde le connaît. Derjenige, der echt ein Ausdauer, also ein Gebetsleben hat, derjenige, der Ausdauer im Gebet hat, ist schon von Dämonen und auch von Menschen bekannt. Il savait que pour Daniel, on n'a pas besoin de lui donner même 30 jours, mais donnons quand même 30 jours. Sie wussten, dass man Daniel nicht 30 Tage geben sollte, aber sie sagten sich, naja, lass uns einfach 30 Tage sagen. Ils ont écrit la lettre Sie schreiben den Brief selon la loi de Mède et de Perse. nach dem Gesetz von deren Land. À Babylone, la loi de Mède et de Perse, cela veut dire la loi irrévocable, la loi que personne ne peut changer ni modifier. Und in diesem Land, in Babylon, war dieses Gesetz unwiderrufbar. Ta prière est capable de changer les lois des hommes. Aber dein Gebet kann die Gesetze von Menschen ändern. Alors, ils sont allés vers l'empereur, on lui a dit ce qu'il fallait faire et on lui a demandé d'apposer sa signature ou son sceau. Sie gingen also zu dem König und ließ den König wissen, was zu tun war. Und sie haben den König gesagt, er sollte diesen Brief zustimmen. Le sceau symbolise seulement la marque d'une personne qui ne pouvait jamais encore régner ce qu'il a fait.
Und wenn der König schon den Brief versiegelt hatte, heißt es, dass der König nicht mehr widerrufen könnte, das, was er gesagt hatte. Pour le roi, lui, il a trouvé que les gens là l'aiment parce qu'on veut l'honorer. Der König dachte sich, dass diese Menschen ihn lieb hatten, denn man wollte ihn ehren. Il faut faire très attention aux bonnes intentions des hommes. Aber man sollte wirklich vorsichtig sein, was die guten Absichten von Menschen angeht. Bonne intention de Judas pouvait être aussi le piège pour Christ. Denn die gute Absicht von Judas könnte zu einem Fall für Jesus Christus Parce qu'il est werden. allé embrasser, c'est le signe de l'amour. Or, pour Judas, ce n'était pas le signe de l'amour, c'était autre chose. Denn Judas ging, Jesus umzuarmen, als ein Zeichen der Liebe, aber das war nicht ein echtes Zeichen der Liebe. Pour le roi, il devait dire que ces gens ici m'honorent, tandis que maintenant on détruisait ou bien on ruinait, on pinçait le cœur du roi parce qu'il portait son cœur à Daniel. Für den König war es so, dass seine Diener ihm ehren wollten, aber die Wahrheit war ganz anders, denn dadurch wollten sie Daniel wehtun und das hätte den König selbst wehgetan, denn er hatte Daniel lieb. Il a signé. Er unterschrieb. On a dit que celui qui va adorer notre Dieu sera jeté dans la fosse au lieu. Und man sagte, derjenige, der einen anderen Gott anbeten wird, sollte in der Grube der Löwen Dans les gehen. 30 jours à venir. Während dieser 30 Tagen. Daniel était à la réunion Daniel war anwesend, parce qu'il était parmi les 3 ministres. denn er war einer der 3 Minister. Mais ce qui me plaît, Aber das, was mir gefällt, Daniel, quand ils ont fini la réunion, als sie mit dem Meeting fertig waren, il n'a pas attendu demain. warteten Daniel nicht bis zum nächsten Tag. La Bible dit il est rentré chez lui. Die Bibel lässt uns wissen, er ging nach Hause, Il est monté dans sa chambre haute er ging in seinem Zimmer, et il a ouvert sa fenêtre du côté de Jérusalem. er öffnete den Fenster Et il a commencé à prier. und er hat angefangen zu Et beten. même les gens là qui ont fait la réunion avec lui, Auch die Leute, die mit ihm waren bei diesem Meeting, je ne crois pas qu'eux aussi sont rentrés à la maison. ich glaube nicht, dass sie sofort nach Hause gegangen sind. Parce qu'ils ont su ça au même moment, aux mêmes minutes. Denn sie haben es sofort gewusst, dass Daniel dabei war zu beten. La Bible dit Daniel a commencé à prier. Die Bibel lässt uns wissen, Daniel hatte angefangen zu Et beten ils ont vu. und sie sahen es. Mais pourquoi? La Bible dit il a commencé à prier comme d'habitude, comme auparavant. Il n'a pas modifié 3 fois par jour. Die Bibel lässt uns wissen, er hat gebetet, wie es ihm üblich war. Das heißt 3-mal pro Tag. Er änderte nichts. Ouvrir la fenêtre du côté de Jérusalem, de la direction de Jérusalem, Das Fenster zu öffnen Richtung Jerusalem ça symbolise seulement ce que Christ avait dit dans Jean chapitre 4. symbolisiert nur das, was Jesus gesagt hat im Johannes Kapitel 4. Que vous adorez ce que vous ne connaissez pas. Ihr betet das, was ihr nicht kennt, an. Mais nous adorons ce que nous connaissons. Aber wir beten an das, was wir kennen. Car le salut vient des Juifs. Denn die Erlösung kommt von den Juden. Mais ici, Daniel est en Babylone, il ouvre la fenêtre qui symbolise que mon salut, mon secours ne viendra pas ici de Babylone, mais mon secours viendra d'Israël, là où il y a le Dieu vivant, c'est lui qui sauve et c'est lui qui peut délivrer de la main des hommes. Amen. Aber Daniel war dabei zu beten und er guckt Richtung Jerusalem, um zu meinen, ich weiß, dass meine Erlösung nicht aus Babylon kommen wird, sondern aus Jerusalem, da wo es der wahre König gibt, derjenige, der mich erlösen kann. Mais lorsque Christ a dit aussi à la femme de Samaritaine, il n'a pas dit que le Seigneur vient de Juifs, mais il a dit que le salut vient de Juifs, mais il n'a pas dit que Dieu est juif. Amen. Als Jesus zu der samaritanischen Frau redete, sagte er sie nicht, dass der Herr, dass Gott aus Jude kommt, sondern nur, dass die Rettung aus Jude kommen sollte. Alléluia. Amen. C'est ça l'évangile. Das ist das Evangelium. Cela veut dire que c'est là-bas que Christ est venu. Das heißt, aus daher sollte Jesus C'est là-bas Christus que le kommen. message du salut est venu. Aus daher, aus Jerusalem sollte die Botschaft der Mais toi, tu Erlösung es juif en kommen. esprit. Aber du bist judäisch im Parce que tu es Geist, circoncis denn du bist beschnitten, spirituellement. geistlich. Acclame pour le Seigneur. Amen. Alléluia. Amen. C'est comme ça que Daniel a continué à prier. So
ging Daniel weiter beim Beten. Je veux dire à quelqu'un Ich möchte jemand heute que sagen, l'oppression de l'ennemi, der Druck von dem Feind, que la prison des hommes die Gefängnis von Menschen, ne stoppe pas ta vie de prière. sollte nicht dein Gebetsleben N'arrête pas stoppen. ta foi. Sollte dein Glauben nicht stoppen. Alléluia. Halleluja. En quelque sorte, Anders gesagt, Daniel a trouvé Daniel fand, que toi, roi, je te respecte. dass ich respektiere dich schon, König. Vous, les ministres, vous êtes mes collègues. Euch Minister, ihr seid meine Kollegen. Mais si je suis devenu ministre, Aber wenn ich Minister geworden bin, ce n'est pas parce que toi, tu m'as nommé, ist es nicht, weil du mich ausgewählt mais c'est hast, parce que quelqu'un m'avait déjà choisi. sondern weil jemand anders mir ausgewählt Je hatte. préfère de ne plus être ministre. Ich bevorzuge es, keine Minister mehr zu Je sein. préfère de te désobéir. Ich bevorzuge es, dir ungehorsam zu Je sein. préfère accepter la mort, Ich bevorzuge es, den Tod mais je vais anzunehmen. obéir à celui qui m'a créé. Aber ich werde derjenige gehorchen, der mich geschöpft hast. Alléluia. Amen. C'est ça, en fait, pour Daniel, il n'a vu ni les rois, ni les gens. Donc, il voulait dire, donc pour vous, même si je meurs, je n'ai pas le problème, mais je préfère persévérer à celui qui m'a créé, celui que je sais. Amen. Daniel achtete also nicht mal auf den König oder die Minister, aber er war schon entschlossen. Er hatte sich schon dazu entschieden, Gott zu gehören, auch wenn es ihm das Leben kosten sollte. C'est comme ça que Daniel a fait. So handelte Daniel. Ça l'a même pas dérangé parce qu'il est parti le prier tranquillement. Er wurde nicht mal gestört von dem, was gesagt wurde, denn er ging und betete in Ruhe. Directement, leur pari était arrivé. Und für die anderen Minister war es schon vorbei. Ils ont convoqué une réunion. Sie haben ein Meeting gemacht. Roi, viens encore. König, wir wollen zu dir reden. Tu n'as pas signé ou bien tu n'as pas érigé un édit que dans 30 jours personne ne pouvait prier notre Dieu. Hast du nicht, König, gesagt, dass für die folgenden 30 Tage ein anderer König nicht anzubeten war? On pose la question. Man fragte es ihm. Directement, le roi dit que oui, oui, oui. Und sofort antwortete der König, ja, das Après, dit stimmt. que, mais après seulement ça, il y a l'un de nous qui est parti prier un autre Dieu, c'est Daniel. Und sofort sagten sie, nachdem du es gesagt hast, hat ein von uns einen anderen Gott angebetet. Und das ist Daniel. La Bible dit lorsque le roi a compris seulement le nom de Daniel, Und die Bibel sagt, als der König wusste, dass es von Daniel ging, il dass es um était Daniel ging, déçu, war er enttäuscht. il était choqué. Das war für ihn wie ein Schock. La Bible dit il voulait chercher à le délivrer. Und die Bibel lässt uns wissen, dass er Daniel schützen wollte. Il y a quelque chose qui m'intrigue à cet endroit. Aber etwas ist für mich hier bemerkenswert. Daniel, qui est israélite, Daniel war Israelit. ainsi que le roi babylonien, Der König war aus Babylon. il ne priait pas le Dieu de Daniel. Und der König betete nicht den Gott von Daniel an. Mais lorsque je vois que le roi cherche à délivrer Daniel, Aber wenn ich sehe, wie der König Daniel schützen wollte, en quelque sorte, il croyait au Dieu de Daniel. dann denke ich mir, dass er irgendwo doch an den Gott von Daniel glaubte. Il y a les gens qui ne te disent pas, Es gibt Menschen, die es dir nicht sagen, mais ils croient à ton Dieu. aber sie glauben an deinem Ils Gott. bénéficient à tes prières. Und sie profitieren von Voilà deinem pourquoi il veut que Gebet. tu sois à côté d'eux. Deswegen wollen sie es, dass du nah bei Parce deren que ta stehst. prière apporte quelque Denn chose. dein Gebet bringt solche Menschen was. Il croyait au Dieu de Daniel. Er glaubte an den Gott von Et Daniel. il savait que le Dieu de Daniel pouvait développer son Und gouvernement. er wusste, dass der Gott von Daniel seine Regierung entwickeln könnte. Je dis à quelqu'un, Ich sage es zu jemandem. tes prières vont développer la vie de beaucoup de gens. Sein Gebet werden das Leben von Menschen vorwärts bringen. Tes prières sauvent beaucoup de gens, même quand tu ne vois Sein pas. Gebet retten viele Menschen, auch wenn du es nicht siehst. Est-ce que tu peux acclamer pour toi? Kannst du für dich selbst Applaus geben. Parce que quel intérêt que le roi ici, il veut chercher, lui-même il a signé. En quelque sorte, il veut régner même encore la loi irrévocable. Il accepte, donc, il préfère de régner même sa signature pour sauver Daniel. Mais si c'était notre attrape, il devait seulement dire que non, allez-y le mettre là-bas.
Amen. Denn ich verstehe nicht, woran lag denn das Interesse von dem König. Er wollte Daniel retten, obwohl dies bedeutete, dass er selbst das, was er gesagt hatte, widerrufen sollte. Aber ich glaube, dass er das tun wollte, weil er Daniel liebt hatte. On a mis Es war la nicht pression richtig, sur le aber roi. Man hat Druck auf den König gemacht. On lui a dit que la loi de Mède et de Perse est irrévocable. Man hat ihm gesagt, das Gesetz kann man nicht widerstehen, Mais ils ont widerrufen. oublié quelque chose. Aber sie hatten etwas vergessen, Que la loi de Mède et de Perse a été écrite par les hommes, dass dieses Gesetz von Menschen geschrieben wurde par l'intelligence des hommes. durch unsere menschliche Intelligenz. Tandis que la loi de Daniel Aber die Gesetz von Daniel n'a jamais été écrite par l'inspiration des hommes, wurden nicht von Menschen mais geschrieben, par l'inspiration de Dieu. sondern sie wurden durch die Inspiration Gottes Tout ce geschrieben. que les hommes écrivent est capable d'être changé, All das, was Menschen schreiben, kann man ändern. sauf la parole de Dieu qui ne change. Aber das Wort Gottes bleibt Tout ce unveränderbar. que les hommes ont dit dans ta vie négativement, Dieu est capable de le changer à All cause de das, ta was die prière. Menschen in deinem Leben gesagt haben, kann Gott ändern durch dein Est-ce Gebet. que tu crois à cela? Glaubst du Je dran? proclame tout ce que les hommes ont écrit de mal dans ta vie, que Dieu change cela au nom de Und ich Jésus. proklamiere, dass alle negative Sachen, die Menschen in deinem Leben geschrieben haben, ab jetzt keine Wirkung mehr hat in Jesus Namen. Le roi dit alors, exécutons. Der König sagte, okay, lass uns das tun, Il was accepte l'exécution geschrieben de la loi. wurde. Er hat es angenommen, Mais il prie pour Daniel. aber er betete für Daniel. Il croyait qu'il savait. Dis Et- avec- Alléluia. Alléluia. Acclame d'abord pour le Seigneur. Applaus für dein Gott. L'empereur croyait bien que le Dieu de Daniel est capable de délivrer Daniel. Der König glaubte, dass der Gott von Daniel befreien könnte. Tu sais pourquoi? Weißt du warum? Il dit à Daniel, Er sagte zu Daniel, on va aller te mettre maintenant à la fosse de lion. du wirst in diese Krübe von Löwen gehen, Mais il fait la prière. aber er betete nachher. Que ton Dieu que tu pries avec persévérance Dein Gott, was du ohne Unterlassen dienst, te délivre dans la fosse. sollte dich befreien von der Krübe der Il Löwen. y a les gens qui prient pour toi, toi tu ne connais pas. Es gibt Menschen, die für dich beten, aber das weißt du nicht. C'était la prière d'un païen. Das war das Gebet einer Ungläubigen. Il dit que ton Dieu que tu pries avec Er persévérance sagte, dass dein Gott, dass du ohne Unterlassen dienst, te délivre de la fosse au lion. sollte dich befreien von der Krübe der Löwen. Ce n'est pas la fosse, je ne sais pas quoi. C'est la fosse au lion. Ce n'est pas la fosse des chèvres ou la fosse des chiens, mais des lions. Das war die Krübe von Löwen. Das war nicht die Krübe von Hunden, sondern von Löwen. La persévérance est capable d'amener des choses qui n'existent pas à l'existence. Durch die Ausdauer können wir Sachen zum Leben bringen, die nicht vorher existiert. Ne crois pas que le temps tu passes pour Dieu, ta foi ou dans la prière est pour rien. Dieu te donnera le résultat. Amen. Glaubst nicht, dass deine Zeit, was du in Gebet investiert, umsonst ist. Der Herr wird dir Früchte dazu bringen. Ça c'est l'empereur qui dit. Das ist das, was der König gesagt hat. Ton Dieu que tu pries avec persévérance. Dein Gott, dass du ohne Unterlass dienst. La Bible dit l'espérance ne trompe pas. Die Bibel lässt uns wissen, dass die Hoffnung nicht tauscht. Le jour-là, le roi voulait voir le résultat de la persévérance. An dem Tag wollte der König die Früchte der Ausdauer sehen. Ah, il y a beaucoup de gens qui attendent le résultat de tes prières. Es gibt viele Menschen, die auf die Früchte deiner Gebet warten, Le résultat de ta foi. die auf die Früchte deiner Glauben Et warten. tu ne mourras pas sans que cela s'accomplisse. Und du wirst nicht sterben, ohne dass es zur Verwirklichung Tu kommt. verras le résultat de tes Du prières. wirst die Früchte deiner Gebet sehen. Lorsque Daniel priait, il ne savait pas un jour qu'il y a un problème qui pouvait venir. Als Daniel betete, wusste er nicht, dass er an einem Tag mit so einem Problem konfrontiert sein wird. Il faut s'aimer à tout moment. Du sollst jeden Tag Il pflanzen. s'aimait le matin, Er betete früh, il s'aimait à midi, er betete Il Nachmittag s'aimait le soir. und er betete am mais Abend. un jour il a récolté. Und an einem Tag könnte er die Früchte nehmen. Alléluia. La Halleluja. Bible dit on a pris Daniel Die Bibel lässt uns wissen, dass Daniel genommen après la wurde, prière de l'empereur. nachdem der König gebetet On est hat. allé le jeter dans le fosse. Und er wurde in der Krübe von Löwen On a pris weggeworfen. encore la pierre. Man nahm noch einen Stein. Il faut regarder les gens qui ne t'aiment pas. Il y a les gens qui ne t'aiment pas. Du
solltest auf die Leute, die dich nicht lieben, achten. Vraiment, quelqu'un qu'on jette dans la fosse au lieu, est-ce qu'on a besoin encore de mettre même quelque chose? Jemand, der geworfen wird in der Grube von Löwen, man braucht keinen Stein mehr drauf zu legen. Mais normalement, avant que tu n'arrives, tu es déjà en morceaux. Denn bevor dass du ankommst, bist du schon tot. Mais je vais te dire quelque chose. Aber ich möchte dir heute was sagen. Si les sorciers, le diable a peur de toi, ce n'est pas à cause de ta masse physique. Wenn der Teufel dich fürchtet, ist es nicht aufgrund deiner körperlichen Aussehen. Mais tu as quelque chose de dangereux Aber du hast etwas echt Gefährliches, qui est capable de stopper le lion, was der Löwe stoppen kann. qui est capable de renverser les chars de combat spirituel. Was dir Sieg geben kann in deine C'est le Kämpfe. Seigneur Jésus. Und das ist der Herr Jesu. Ils connaissaient que c'est un danger. Sie wussten, dass es eine Gefahr war. C'est mieux s'il veut sortir, hein? Das heißt, auch wenn er aus der Grube gehen möchte, On met encore la pierre qui ne sort pas. man sollte einen Stein drauflegen, damit er nicht Même s'il rauskommt. bloque toutes les portes. Auch wenn sie alle Türen Les zuschließen, mêmes personnes qui ont fermé les portes, dieselben Menschen, die die Türe dein Leben c'est les mêmes zugeschlossen personnes qui vont haben, venir t'ouvrir la porte. sind diejenigen, die dir die Tür öffnen Les mêmes werden. personnes qui ont mis la pierre, Dieselben Menschen, die den Stein sont les mêmes gelegt personnes hatten, qui ont venu enlever la pierre. waren dieselben Menschen, die den Stein Daniel n'a pas fait les weggenommen efforts. haben. Daniel hat sich keine Mühe Toutes gegeben. les portes qui sont fermées devant toi, Alle Türen, die vor dir zugeschlossen le sind, Seigneur va ouvrir ça sans que tu forces. werden von dem Herr geöffnet, ohne dass du dich Mühe Persévère gibst. seulement dans la prière. Du aber solltest nur Ausdauer haben im Tu Gebet. verras dans tes propres yeux. Und du wirst es mit deinen eigenen Augen Daniel n'avait pas sehen. poussé. Daniel hat nicht den Stein On l'avait porté pour le weggetan. mettre à l'intérieur. Man hat ihn getragen, um ihn in der Grübe reinzutun, prison. in seine Gefängnis. On l'a aussi porté encore pour sortir. Man hat ihn aber auch genommen, damit er rauskommt. La grâce de Dieu va te porter pour te faire entrer dans ta destinée prophétique. Amen. Die Gnade Gottes wird dich tragen, damit du deine Vorbestimmung erlebst. Les mêmes gens qui t'ont accusé, Und die Menschen, die dir Vorwürfe gemacht c'est les haben, mêmes gens qui vont te libérer. die werden dich freistellen. Acclame pour le Seigneur. Amen. Daniel n'avait pas un avocat. Daniel hatte keine Richter, La Bible dit lui-même, Rechtsanwalt. la Bible dit que l'empereur rentrait chez lui. Die Bibel lässt uns wissen, dass der König nach Hause ging Il a commencé à gêner dans la nuit. und er fastete. Il a révisé tout divertissement. Er wollte keine Ablenkung. Ni ses concubines, il ne Er voulait wollte nicht mal mit seinen Frauen Il n'a pas schlafen. mangé. Er hat nicht gegessen. Ah, il y a les gens qui vont gêner pour ton cas. Es gibt Menschen, die fasten werden für dein Leben. Alléluia. Halleluja. Même si Daniel, Dieu voulait le livrer, mais à cause de la prière du roi. Parce que le roi là, il ne faisait pas la prière à un autre Dieu, mais au Dieu de Daniel. Auch wenn Daniel sterben sollte in dieser Grube, aufgrund des Gebets der König, hätte Gott ihm gerettet, denn der König hatte zu Gott Ta gebetet. persévérance en Dieu va amener les gens qui ne croient pas au Seigneur de prier ton Dieu. Dein Ausdauer in Gott wird Menschen dazu bringen, dein Gott anzubeten, auch wenn sie vorher nicht mal gläubig Il waren. a gêné toute la journée et la nuit. Er fastete den ganzen Tag und am Abend. Il s'est réveillé tôt le matin. Und er stand früh auf. Il est parti devant la fosse. Er ging vor der Grube Il a répété sa prière. und dann sagte er das Gleiche noch einmal. Il dit, Daniel, le serviteur de Dieu vivant. Er sagte, Daniel, Diener der lebendige Gott. Je dis à quelqu'un, tu ne sers pas un Dieu de mort, Ich sage es zu jemandem, du dienst kein gestorbener Gott, mais tu sers un Dieu vivant. aber du dienst einen lebenden Gott. Et le Dieu vivant, il exauce toujours. Und der lebendige Gott erhört immer unsere Il donne Gebete. toujours le résultat final. Er gibt immer eine Lösung. Laisse l'ennemi, laisse les gens de dire de faire tout ce qu'ils veulent d'être emprisonnés, mais le résultat final va venir. Lass deine Feinde alles tun, was sie wollen, aber am Ende, das Endergebnis wird von Gott kommen. Alléluia. Amen. Il est serviteur de Dieu vivant. Er sagte, Diener der lebendige Ton Gott. Dieu que tu sers avec persévérance. Dein Gott, der du dienst ohne Unterlass, Ne t'a-t-il pas délivré de la fosse au lion? hat er dich nicht befreit von der Grube der Löwen Il avait la voix angoisse. und er hatte eine angstvolle Stimme. Mais la Bible dit, Aber die Bibel il attend sagt, seulement un son merveilleux. er hörte eine wunderschöne Klage. Dans tes angoisses,
Wenn du Angst hast, dans tes angoisses, in deine Ängste, dans tes plaies, wenn du weinst, dans tes difficultés, wenn du durch Schwierigkeiten Dieu est en gehst, train de ressusciter un son merveilleux douce qui sortira de ta bouche. wird der Herr dir eine wunderschöne ein wunderschöner Klang geben. Un son merveilleux de gloire, d'adoration. Seigneur, merci parce que tu as fait ceci. Tu m'as libéré. Ein wunderschöner Klang der Anbetung wird aus deinem Mund kommen. Du wirst der Herr sagen, Herr, danke, dass du mich befreit hast. Danke für dieses und für jenes. Dans ta prison se prépare un son merveilleux. In deinem Gefängnis bereitet sich eine wunderschöne Klang vor. Dans ta maladie se prépare un son In merveilleux. deiner Krankheit bereitet sich ein wunderschönes Lied vor. Alléluia. Amen. Et du roi vive éternellement. Er sagt, König lebt ewiglich. Car Dieu a envoyé son ange. Denn Gott hat seinen Engel geschickt. Je prie pour toi. Ich bete für dich, Que ta persévérance envoie des anges pour ta situation. dass dein Ausdauer Engel schickt, dir zu helfen in deiner Là où Situation. tu n'as pas les avocats, que le Seigneur envoie ses anges. Da, wo du keinen Rechtsanwalt hast, wird der Herr seinen Engel schicken. La Bible dit, il dit qu'il a envoyé son ange qui a fermé de gueule de lion. Die Bibel lässt uns wissen, Daniel sagte, Gott hat seinen Engel geschickt und er hat den Mund der Löwe zugemacht. Que tous les lions que l'ennemi envoie pour dévorer ta vie, ta destinée, que Alle- les anges de Dieu ferment leur gueule. Amen. Alle Löwen, die von dem Teufel geschickt sind, damit sie deine Vorbestimmung, damit sie dein Leben beeinflussen negativ, Gott sollte deren Mund zuschließen. Alors l'empereur a demandé aux gens qui avaient jeté Daniel, Und der König sagte zu den Menschen, die Daniel in der Grube weggeworfen il hatten, n'a pas changé de gens. er ändert nicht mal die Menschen. Ce sont les mêmes personnes. Dieselben Menschen, Là où le diable t'a humilié, da wo der Feind dich demutigt hat, c'est le même endroit que l'Éternel va t'élever. da in dem gleichen Ort wird Gott dich erheben. Là où on s'est moqué de toi, Da wo Menschen über dich gelacht c'est au haben, même endroit que le Seigneur va témoigner sa bienveillance dans ta vie. da wird der Herr seine Güte in deinem Leben zeigen. Il a dit, retirez-les. Er meinte, man sollte Daniel aus der Grube nehmen. Si vous êtes avec moi, ils avaient quelle attitude quand ils retiraient Daniel? La honte, je ne sais pas comment dire, la honte devait leur finir. Stellt ihr das vor, wie diese Menschen waren, als sie Daniel aus der Grube rausgenommen haben? Bestimmt waren sie voller Scham. Pas seulement la honte, Nicht nur Scham, la colère, Schand, danke, sondern auch Wut la haine. und Hass Ta dazu. persévérance va faire que tes ennemis vont souffrir encore plus Amen. davantage. Durch deine Ausdauer werden deine Feinde weiterhin leiden. Alléluia. Halleluja. Ils ont retiré Daniel. Sie nahmen Daniel aus der Grube Le roi a raus. dit, Und der König sagte, remplacez-vous. ihr seid jetzt dran. Ils Ihr vont seid jetzt remplacer dans dran. leur prison. Und sie gingen da, wo Daniel war. Ils vont remplacer dans leur propre prison. Sie werden da gehen, wo sie dich werfen wollten. Pourquoi? Warum? Parce que Dieu voyait que si Daniel était élevé au milieu de ces gens, étant vivant, les gens là devaient être encore les opposants du ministre Daniel. Warum hat Gott denn so gemacht? Denn Gott hat es verstanden, dass wenn Daniel mit diesen Menschen erhoben wurde, dann wären diese Menschen weiterhin Feinde für Alors Daniel il fallait gewesen. écarter ces deux ministres, c'est Papa Croquet. Aus daher mussten diese zwei Minister weggenommen Pour que werden, Daniel règne paisiblement. damit Daniel in Frieden herrschen Mais könnte. Daniel n'a pas fait la guerre avec eux. Aber Daniel kämpfte nicht mit diesen Menschen. Alors ils sont allés préparer la fosse pour Daniel. Sie hatten also diese Grube der Löwe für Daniel Or, vorbereitet, ils étaient exclus du gouvernement. aber sie wurden aus der Regierung Et ils ne ausgeschlossen. devaient plus même exister. Und sie hatten keine Möglichkeit mehr sogar zu leben. Toute personne qui se lèvera contre toi, tu n'as pas besoin de bagarrer avec lui. Wenn Menschen gegen dir stehen, dann musst du nicht gegen diese Menschen kämpfen. Le Seigneur va l'écarter doucement, tranquillement. Der Herr wird sich um solche Menschen selbst kümmern. Acclame pour le Seigneur. Applaus für den Herrn. Alléluia. Halleluja. C'est ça. Maintenant, la Bible dit que le roi a écrit encore un décret. Pas maintenant pour le Mède et le Perse, mais pour l'Éternel. À
cause de ta persévérance, les gens qui ne croient pas au Seigneur publieront qui est le Dieu que tu sais, c'est un Dieu vivant. Amen. Und die Bibel lässt uns wissen, dass der König noch einen Brief geschrieben hat. Und diesmal wurde dieser Brief nicht nur gültig für sein Land, sondern es ging um die Ehre Gottes. Und ich glaube, dass durch deine Ausdauer Menschen über Gott hören werden, die keine Ahnung von ihm haben. Persévère jusqu'au résultat. Habt Ausdauer bis zum Ende. Même si les gens se moquent de toi, Auch wenn Menschen über dich lachen, même si tu ne vois pas, auch wenn du es noch nicht siehst, persévère, habt Ausdauer. car il y aura les résultats. Denn du wirst die Früchte deiner Ausdauer sehen. Votre succès dépend de votre persévérance. Euer Erfolg hängt von eurer Ausdauer ab. Celui qui a la persévérance, il a le total confiance en Dieu. Derjenige, der Ausdauer hat eine volle Vertrauen in Gott. La Bible dit dans Hébreux chapitre 13, verset 6, Im Hebräer Kapitel 13, Vers 6, lass uns die Bibel c'est donc folgendes avec lesen. assurance que nous pouvons dire, Wir können also mit Sicherheit sagen, le Seigneur est mon aide, der Herr ist meine Hilfe. je ne crains de rien. Nichts werde ich fürchten. Que peut me faire des hommes? Was können mir Menschen antun? Daniel a dit, que peut me faire l'empereur? Daniel sagte aber, was kann mir der König antun? Les hommes que tu as peur, Menschen, wovor du Angst hast, ce sont des hommes qui mourront. sind Menschen, die sterben werden. Il faut seulement avoir crainte de Dieu. Du solltest nur Gott allein Et le Seigneur te fürchten. délivera de nos Und der mains. Herr wird dir befreien. Tout enfant de Dieu peut passer dans de preuves, dans de difficultés, Als Kinder Gottes können wir alle durch Schwierigkeiten gehen, mais cela ne dit pas que c'est la fin. aber das heißt nicht, dass es das Ende ist. Parce que la Bible dit la fin d'une chose vaut mieux que son commencement. Denn die Bibel lässt uns wissen, dass das Ende eine Sache besser ist als das Anfang. Mets seulement ta confiance en Dieu. Vertrau nur Gott. Tu peux passer par beaucoup de souffrances, Du kannst durch viele mais la Schmerz fin, gehen, l'Éternel te délivrera toujours. aber am Ende wird der Herr dir immer befreien. Alléluia. Halleluja. Aujourd'hui, nous nous limitons ici. Für heute hören wir auf. C'était l'introduction. Das war nur die Tu Einführung. peux te tenir debout. Ich bete dich aufzustehen. Je ne connais pas qu'est-ce que tu traverses. Ich weiß nicht, durch welche Situationen du Dans gehst. quelle prison que tu te retrouves. Ich weiß nicht, in welchem Gefängnis du bist. Mais tu as un défenseur Aber du hast einen Beschützer. qui t'accuse. Wer beklagt dich? Mais il y a un avocat. Du hast aber einen Rechtsanwalt. Il s'appelle le Seigneur Jésus. Der heißt der Herr Jesu. Il connaît ta Er persévérance. kennt deine Ausdauer. Il connaît ton problème. Er kennt deine Probleme. Durant ce moment, tout ce qui s'est passé, Dieu n'a pas parlé à Daniel. Während dieser Zeit redete Gott nicht mal mit Daniel. La Bible n'a pas dit que non, Dieu a révélé cela d'abord avant Daniel. Die Bibel lässt uns nicht wissen, dass Daniel vorher wusste, was geschehen wird. Peu importe ce qui se passe dans ta vie, Dieu ne t'a pas révélé. Egal, was in deinem Leben geschieht und was der Herr dir nicht vorher gesagt hat, Mais ce qui est important, aber was wichtig ist, Dieu est avec toi. ist, dass der Herr mit dir Si ist. Dieu est avec toi, Wenn der Herr mit dir il ist, te défendra. wird er dir schützen. Tu vas avoir un résultat. Du wirst ein Ergebnis haben. Et ce que tu vois aujourd'hui, Und das, was du heute siehst, tu vas oublier ça. das wirst du vergessen. Lève ton main Erhebe bitte deine vers le Hände ciel. Richtung Himmel. Dis à Dieu, je suis là. Sag zu der Herr, hier bin ich. J'ai besoin de ton secours. Ich brauche deine Hilfe. J'ai besoin de ton secours. Ich brauche deine Hilfe. Daniel n'a pas discuté avec quelqu'un. Daniel hat mit niemand diskutiert. Il avait l'opposition, Er hatte Feinde, mais le Seigneur l'a secouru. aber der Herr hat ihm geholfen. Il est capable de te Und secourir. er kann dir auch helfen. Il est capable de te Er secourir. ist in der Lage, dir zu helfen. Il est capable de mettre dans ta bouche les paroles de la louange, de l'adoration. Er kann in deinem Mund Wörter der Anbetung und Lobpreis Lorsqu'on est en reintun. train de chanter, Während wir singen, toi tu es en train de prier. willst du beten. Tu dis à Dieu, Du wirst der Herr sagen, viens me secourir. Hilfe du mir. J'ai besoin de ton aide. Ich brauche deine Hilfe. Viens me secourir. Hilfe du mir. Wohin sonst sollten wir gehen, wo auf der Welt
finden wir Glück. Niemand, kein Mensch Dis à Dieu, j'ai besoin kann de ton uns secours. so viel geben wie du. Du führst uns zu Leben zurück, nur du. Du schenkst uns Lebensglück. Herr, wohin sonst sollten wir gehen? Wo auf der Welt finden wir Glück? Niemand, kein Mensch kann uns so viel geben wie du. Du führst uns zu Leben zurück, nur du. Dis à Dieu, j'ai besoin de ton secours. On est en train de chanter. Commence à prier. Sag zu Gott, ich brauche deine Hilfe. Daniel, sa prière a donné les résultats. Das Gebet von Daniel hat Ergebnis herausgezeugt. Aus deinem Ohr darf ich sagen, was die Seele fühlt. Deine Hand kann ich fallen, nur du hältst mich fest an deinem Ziel.